poila wo chini media takhu no hambai ma ri ou. Tma hingmo le tini yo chini loge wo phai ye news cover khe phaimo bo panda wo. Akhe taoh wo chung joto luku rao no siri naimo khe bono, buskang phainai 18 tarik Budbar wo keha chung Panisagar wo phathar ni phainai illegal migrant rao no tui ye SDM office wo deputation tini thanng ye tong ou. Noagang sub zone bai Damsara sub zone kenoi mili ye chung aro wo deputation rinai, aro bo panda wo somosto chini bo sub zone kenoi ni joto luku rao no chung pal saing ou. Bo phainai Budbar 18 tarik yo chung bai baha loge tongsoing bo panda wo, akhe chini je bo Longkai Valley yo NGO tongnai, jemon chini YBA, YCA, RYA, akhe Rupini songothon ni club, akhe joto tre tre NGO rao no pho chung bai baha loge rima panda wo pal saing ou, akhe tre tre juda juda party samung tang tongnai CPM phongthou, BJP ni phongthou, tre tre juda juda party yo support khe tongnai rao no pho chung bai baha buskang phainai bo deputation wo loge rinai bo panda wo. Mangma ha sing khe, central government ching yo chung no thanngnai tal ching yo order ri ha, phathar ni phainai brouh rao no naituh ye tuikhouh bo panda wo. Hi abo no chung bo somoi bai jo wo khorang tuisotma sujuk mai sa wo chung pho, sara Tripura raijo wo ba tre tre state wo pho chole tongmo dei. Chini bo Panisagar sub division bsing yo joto phathar ni phainaima no sningkhouh ye ruhkhouh bo panda wo chung joto pal khe ye, kau baha khe ye chung bono deputation rima ni bo panda wo pal saing ou, akhe aro wo chini phathar ni houhgra rao pho no phai mai sing phainai, akhe taoh ro chini loge tong ou, chini North District ni YTF ni President takhu Khukon Tripura, akhe jang tre keha tong ou chini district ni Vice President cham chini mama Suren, akhe jang aini yakgra khaoh tong ou chini Hinskang VC ni monitor ni chairman, akhe jang uklo tong ou chini YTF ni District Vice President, akhe block ni Vice President, akhe joto warriors rao bai khe chung tini yo keha bo press meet ni deing yo nrao joto no ma siri ou. Aro bo panda wo chung thanngnai yo meeting pho no salai ha, arphuh tre kaham khe final tini yo chung nrao no ma sirimo khe bo sei, tini yo chung SDM san ching yo, akhe SDPO ni ching yo bo chung, brao ni ching yo chung permission pho lapai ha, aro bo panda wo buskang phainai 18 tarik ni bo panda wo tini chini jai naima joto chini monitoring chairman rao ni deing yo, akhe joto chini YTF, TWF, Tipra Motha ni je tangphung tuiphang rao ni deing yo, kau kchaih ou je para para tongnai, mobile kroi tongnai rao no thing yo pho jan jan khunju suh ri ye chung abo sal wo chung ha bai jati ni bo panda wo, baihkhouh ni bo panda wo, akhe abo loge loge wo jan jan ni chini kaimung chumung traditional bai khe thanng bo panda wo nrao no pal saing ou. Khakchang ha, hambai.